Nihin hringtu pa le ca i thla kan cam ni an sin i lawmhnak bia kan chim ni ah Pathian thawngṭha chim kho dingin caanṭha ka petu Pathian cungah lawmhnak tampi ka ngei. Aa pummi vialte zong Pathian nih in thluachuah hna seh. A hleice in pa le hringtu pa vialte pakhat cio Pathian nih a hlei in thluachuah in pe ko hna seh. Kan hnulei thla ah hringtu nu lawmh ni kan tuah. A ṭha ngaingai tiah ka ruah. Nihin ah hringtu pa le caah nu bu nih a hlei in an kan tuahpiak hoi i a ṭha chinchin tiah ka ti hoi. Pa bu kha kan hlasak le zei vialte a ṭha ka ti nain nihin nu bu an sakmi junior nu bu te hna ka zoh tikah pa an kan tei rua tiah ruahnak ka ngei. Solo siseh, double quartet siseh, double quartet kan ti pariat an si rua lai te ka ti nain pahra an tho. ICBC nih double quartet cu pahra kan ti zong pahra si ko. Kan i lawm. Junior duh bu nih hla an sak. Kan chat choir nih hla nan sak. A dihlak tein kan sapa sa Hniang Ceu Ling phuahmi lawng te si rua ka ti. Vei kha solo dah ti lo cu. Sa Hniang Ceu Ling na cung zong ah tampi kan i lawm. Hla dawhdawh na kan phuah piak i ṭha tuk. Kan khua ah kan hlarem ṭha chin lengmang te ka ruat i a cung zong ah lawmhnak tampi ka ngei. Pa na si ve ca Pathian nih a hlein thluachuah in pe ko seh. Pa ca i thlacam ni lawmhnak pek ni kan hnulei thla nu ca i hringtu nu ca i thluachuah kan hal ni lawmhnak kan pek ni mi tam mi cheukhat nih cun nu upatnak pek ni tuah hau lo pa upatnak ni tuah hau lo titu an tampi. Kei ka ruah ning ahcun Pathian kan upat, kan conglawmh kum khat chung kan nun chung vialte pa le changtu dingah ka lawm kan ti dingmi cu kan nu le kan pa an si ko ti ka ruat. Midang hlei in si rua lo ka ti. Cucaah kan nu sin zongah ka lawm ti kan ti ni upatnak kan in pek hna ni nan ca thla kan cam ni hi thil sunglawi hi ngai tiah ka ruah ko. Pa ca zong ah cun ti ṭhiamṭhiam. Ca khuazei dik ka rel i pa le cu innchungkhar caah an zaangruh a si an ti. Fathers are backbones to the family an ti. Pa le cu innchungkhar caah kan zaangruhpi an si ti a um. A si ngai ṭung tiah ka ruat. Sinain a dang ka rel ṭhanmi ah cun zeiti dah tiah nu le cu innchungkhar dawhtertu an si an ti. Cu zong cu hmaan hoi ka ti. Cucaah innchungkhar ah khin rinhchan bik cu suttung bantuk kan i rinhchanhmi cu pa le nan si. Innchungkhar dawh tein a tuahtu cu nu le nan si. A pahnih komh tikah innchungkhar tling a si. Mah khakha Pathian nih a kan duhpiakmi, a kan tinhpiakmi zong cu si ko tiah ka ruat. Nihin ah hin phungchim dingah Baibal ca pahnih tawi tete kaa thim i Proverb phungthluk a ngan 20 hme pasarih le Mate Matai ngan paruk a hme pakuan 11 a si. Mah khakha tawi tete si ko. Nan theih ciami, nan rel ciami a si ko. Sihmanhsehlaw nihin ah phundang deuh in chim seh ka timi cu hlan zong ka chim bal rua lo ka ti. Paṭha timi keneh cu aa dawh. The footprint of good father is beautiful. Paṭha keneh cu aa dawh. Innchungkhar ca zongah, Khrihfabu ca zongah, community ca zongah paṭha ngeih hi biapi tuk. Baibal ca ka van rel hna i rak ngai hnek law. Proverb phungthluk 27. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu in a tefa hna cu thluachuakmi an si. Hringtu pa cu a nunning a din i a ṭhat ahcun a hnu in a zul dingmi a fale vialte kha thluachuahmi thluachuakmi an si ti si. Mah khan nih khan a van chimmi cu pa le an din lo ahcun an ṭhat lo ahcun amah hnu le rami fale kha thluachuah an dong lai lo ti tluk khi si. Cucaah pa le din le ṭhat hi zeitluk in dah a har innchungkhar caah. Cun pa le nih din kan i timh zongah ṭhat kan i timh zongah zei zeitin kan tuah khin dah din cu si zeitin kan tuah dah ṭhat cu si ti zong fian a har ngai. Cucaah Bawipa thlacamnak kaa thim i Bawi Jesuh Khrih nih thlacam a kan fialmi hitin cam u a kan ti. A thawknak cu vancung i a ummi kan Pa ti si. Mah khakha kan i cawn a si ahcun paṭha patling kan si kho men lai ti ruahnak ka ngeih caah mah cu kong cu chim kaa tim. Cucaah Bawipa nih a kan thlacam a kan fialmi zarh fatin te zong kan cammi zarh fatin te Bawipa thlacamnak kan dihlak te kan cam i ngaih khi kei ca nuam tuk ka ti. Hlasaknak zong hmate nuam rua ka ti. Rak ngai cio la hmai zarah kan dihlak ten Bawipa thlacamnak kan cam i ringpin kan cam lo nain din te deuh in kan cam nain kan dihlak kan van cam si ahcun a a va dawh ve ka ti peng. Mah khakha Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu vancung khua i a ummi kan Pa, kan Pa hi vancung khua a um. Na min thiang cu upat si ko seh. A min a thiang. Na pennak cu tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Nifate kan herhmi rawl cu nihin ah zongah hin kan pe ko sawh. Mah kha tiang kha za ka ti. Pathian kan ti paoh ah hin Baibal ca ti bantuk Pathian cu dawtnak a si ti peng si. Pathian cu dawtnak a si. Baibal cahlun zongah Pathian cu na thinlung dihlak, na thlarau dihlak, na fimnak dihlak in upat. Baibal cathar ah cu ṭhiamṭhiam na thinlung dihlak in Pathian cu daw upat thinlung thlarau fimnak na thazaang ti zong bet chihmi um rih Luka le Marka cun le cucaah cun Pathian dawt hi kan i cawnpiak lengmang mi a si. Cucaah mah cu Pathian cu kan khuapi a si ahcun kan zulh ve ding a si ahcun Amah bantuk in nun kan i timh ve sing ahcun dawtnak ngeih a haumi tinak si. Pa tampi nih kan dawt kan ti cio lai ho hmanh. Kan dawt kan ti hna, kan nupi kan dawt, kan fale kan dawt hna kan ti cio. A ti lo kan um lai lo. Sihmanhsehlaw ka lawng kan dawt ti khi za lo. Nupi hna cu hnamh piang hna an duh cu. Na dawh tuk ti hna an duh cu. Mah khi lo khin cun i nuam lo an ti. Mah kha naa dawh ti le kan kai kan timi vial kha a za lo. Pa nih kan nupi le dawt hna ti tikah zumhnak cu tuahnak lo cun a thi a ti bantukin dawtnak cu tuahnak lo cun a thi ve. Cucaah na fa ka dawt na ti zong na nupi ka dawt na ti zongah zeidah na tuah caah ti hau. Internet ah ka hmuh i a nupi nih va ṭha timi cu hi bantuk hin si an ti an ṭialmi ka hmuh. Ka zau ka rel i ziah a ṭhat ṭung ma hihi pa nih a ka chim tuah lai tiah ka ti. Rak ngai hniak ko law. Kan dawt ti ka holh lawng hmang lo a tuah hau a tuah ti ka zeidah tling. Pa ṭha va ṭha timi cu pa nih kan chim va zong chim ti hau cu zeicahtiah kan va le paoh cu pa an si cu nu an si lo cu. Cucaah cun a timi cu a nupi nih va ṭha timi cu hodah si ti ahcun a nupi a vua bal lomi a kut dong zong in a tongh bal lomi mah kha pa ṭha va ṭha an timi cu si. Kan Khrihfabu chungah hin na nupi na vuak sual dara ti kha ruah hau. Cun a chap rihmi cu a lung a nem i zaangfahnak a ngei, a nupi ning a zahter bal lo. A nupi ning a zahter bal lo timi kha bia in maw tuahnak in maw a hau cu. Pakhatnak a nupi vua bal lomi va ṭha. A lung a nem i mi zaangfahnak ngei a nupi a ning a zahter bal lomi pa kha va ṭha. Pathumnak ah inn rian ah a nupi a bawmh. Rawlchuan le belkholh zong. Rawlchuan cu pa cu tampi cu kan thiam lai lo si. Belkholh cu kan thiam. Palinak ah a nupi a phunzai i a nupi nih a au hnawh len ko zongah a lung a nem, a thin sau peng, va ṭha. Nupi le cu phunzai an thiam ngai cu. Mi au hnawh zong an thiam ngai cu. Mah kha vialte khan a lung a nem i a lung a saumi va va ṭha. Panganak ah a nupi thinlung a bian siseh, a tuahnak in siseh, a fahter bal lomi pa va ṭha. Mah hi zawn hen cun pa tampi kan sung lai tiah ka ruah. A nupi a lung a fahter bal lomi cu va ṭha. Keimah zong ka ti khawh lomi pakhat si. Sihmanhsehlaw an lung a fah ti kan theih a si ahcun sorry ti khi rianrang in i ti mu selaw ṭha. Mah khakha kan Bible ca zong nih a kan chimh i si cu thinhennak kha ni tlakter hlah tiah kan ti kha. Lungfahter lo kha i zuam hau. Paruknak ah A nupi le a fale caah an herhnak pa khua khang peng. Ka nupi le ka fale ca hi a ṭha bik ti khu khua kang peng. Mah kha ka va ṭha. A pasarihnak i an timi cu a nupi le a fale an ngaih i chiat tikah anmah a ṭanh hna i a hnemh hna. Mah kha va ṭha. Internet ah ka hmuhmi sinah ziahmai Khrihfa thinlung he aa kaih ngai ṭung tiah ka, ka lak hrimmi si. Dawtnak timi cu mah kha hna khan, khan a lang cu. Ka lawng ha za lo cu. Tuahnak hrimhrim langh a hau cu. Le mah vialte hi ka tlinh lai lo nan ti lai. Kan tlinh cio lo. Sihmanhsehlaw tlinh dingah a timh tal cu ti mu siu. Tlinh dingah a zuam tal cu zuam hnek u siu. Tlinh dingah kan ti khawh chung tal cu caan pek i tim hnek u siu, thazaang chuah hnek tuah u siu. A sang tuk ka ti kho lai lo ti vial he za lo. Kan ti khawh chung innchungkhar thinlung thlarau dam dingah pa kha biapi tuk. Bible ca nih hin na nupi na dawt lai ti hi vei tampi a chim. Ka tuah ka paruk pasarih bia um. Pakhat ka duh ngaimi pakhat zei na si ti ahcun Kolosa ngan pathum he pakua timi cu vale hna nan nupi kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Vale hna nan nupi kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. A dang nan dawt lai nan bin dawt lai timi vialte lakah mah khakha aa dawh bik rua ka ti. Nan bia zong hrang hlah seh. Cun Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu keimah nih kan dawt hna bantuk te hin nannih zong pakhat le pakhat i daw ve u. Jesuh nih aan dawt bantukin nu le va zong i daw ve u. Jesuh nih a nunnak a pek tiangin a kan dawt bantukin nu le va karlak zongah si ve seh. Bawi Jesuh cawnpiaknak cu man si ko cu. Cun Proverb ah a ṭha ngai ka ti hoimi zei dah si ti ahcun Proverb ngan panga hme 18 phungthluk panga 18 ah na tikhor cu thluachuahnak hmu selaw na tlanval lio i na ṭhitmi na nupi ah khan i lawm ko. Na tikhor cu timi kha Hebrew holh an hmanmi si cu na tikhor timi kha tikhor kha nupi dawk a sawh cu. Cucaah na tikhor kha thluachuahnak hmu sehlaw ti tikah khan na nupi cu thluachuahnak hmu sehlaw na tlanval lio na ṭhitmi na nupi kha na nupi ah khan i lawm peng ko. Vei tampi kan tar hnu i ka tar ngai cang ve si ko. Mah nupi dawt khi kei ka ti ning zei dah si tiah cun kan chimh hna lai. Van Lian nu a no lio i ka duh zia kha ka ruat ṭhan lengmang. Ka duhmi cu kha pei si cu atu zong amah the same aa khat ṭhiamṭhiam in nu si ka duh a hau. A no lio ka duh bantuk in tam hnu zong ka duh hau. Aa dang lo. Cucaah na no lio na ṭhitmi na nupi kha khan i lawm. Daw kho peng. A no lio i tihal in na halmi kha, rawlṭam in na ṭammi kha, nihin zong han siseh. Mah cu nupi dawt timi cu si. Phungchim bia cauk chungah zeitin dah um hi ti ahcun Pathian nih nunnak an pek chung i na nun chung vialte hi na dawtmi nu he nuam tein hmang ko u. Nu le va dawtnak kong tam lak te ka sim. Zeicah? Va ṭha na si lo ahcun hringtu pa ṭha zong na si lai lo. Va ṭha na si lo si ahcun va tling upat tlak na si lo ahcun na nupi nih an dawt ve lo si ahcun na nupi dawt lo i dawtnak he nung peng si lo cun na fale zong na daw kho ngai hna hna lai lo. Dawtnak um lo hin nu zong nupi zong dawt khawh si lo, fale zong dawt khawh si lo. Dawtnak taktak ngeih a hau. Cucaah cun dawtnak khi fale kan dawt hna ti tikah voi tampi ka theihmi cu fale cu an ziaza chia tuk i ka hlonh hna a hau. Hi ka fapa cu ziaza chia tuk i ka hlonh a hau. Hi ka fanu cu ka duh ning in kal hlah kaw ka hlonh a hau. Ati kan nun chung ah hin vei li vei nga ka theih cang. Mah khakha nihin ka chim duhmi cu zeitluk in na fapa sual zongah zeitluk in na fanu sual zongah hlonh hlah. Pathian nih na zeitluk in na sual zong an hlonh ṭung lo. Zeicahdah na fapa cu na hlonh lai a sual zongah na fanu zeicahdah a sual tuk zong na hlonh lai. Na chung chuak a si, ka fa na si lo ti khawh si lo. Pathian nih an pekmi si, cucaah cun zeitluk a sual zongah na ngaihthiam, na ngaihthiam, na ngaihthiam peng hau. Na minung si, na taksa si, na thi le na sa si. Zeitik hmanh ah ka fa si si ti lo ti, ti khawh ding si lo. Pathian nih a kan ti ve lo cu ta. Cun Pathian nih Bawi Jesuh nih Thlacam u a kan timi khan zeidah a tang hmasa bik a ra ti cu Pathian vancung ummi kan Pa na min thianghlim ko seh. Thianhlim kha pa ca biapi tuk. Thianhlim kha innchungkhar ca biapi tuk. A thianghlim hlim lomi pa kha harnak a chuak peng ko lai. Thianhlim kha zei khi dah thianhlim cu si nan ti lai. Baibal ca nih Baibal cahlun nih a hrilhfiah piakmi zei khi dah si ti cu thianhlim ti cu vawlei he cawh chih khi si lo ti si. A dang tein um khi thianhlim cu si an ti. A dang tein um khi Judah Israel mi hna cu Pathian nih thim hna, Pathian mithiang kan si ti an ruah. Midang he an i cawh ding kha an duh lo caah dawkaw voi tampi ral an doh ah zeidah an tuah? An va, an pa an thah leng an nupi le an fale tiang an thah hna. An sual tuk caah si hlah kaw kan i cawh lai i kan rawk dih lai, an kan thurhnawmhter dih lai ti an phan tuk caah dawkaw miphun dang an hrawh ṭheo hna cu. Kan i cawh dih a si ahcun kan pial lai ti na fiang. Kan i cawh dih a si ahcun Pathian nih a kan cohlang lai lo ti na fiang. Kan thianghlim ti lai lo ti na fiang. Cucaah dawkaw khat i rian rian ti hna kha si. Pathian a chiat khat ca zong a si lo, Judah mi an chiat khat tuk ca a si lo. Kan i cawh sual lai ti phan ah dawkaw an timi si cu. Cucaah nihin ni pa le kan si zongah Khrihfa kan si zongah thianhlim timi zei a si ti ahcun vawlei he i cawh phut lo a hau. Va kan ngeih zongah Pathian a duh lomi kan vat ding kha ralrin ngai hau. Nupi kan ṭhit zongah Pathian a duh lomi nupi kan ṭhit ding kha ralrin ngai hau. Zeicahtiah ti thiang le ti nawi na cawh ahcun zeidah cang? Ti thiang a cang kho ti lo. Ti thiang le ti nawi na cawh paoh si ca a nawi dih. Cucaah Pathian fale si le vawlei fa kha i cawh lo kha Baibal nih thian timi si. Cucaah cun America kan um. America ram Pathian theimi ram kan ti nain a rawk ngai cangmi ram a si. Statistics ka zoh tikah 1990 hrawng ahcun a ṭhi ummi zakhat ah 50 nih ṭhen. Kum 2023 aa ṭhenmi cazin ka zoh ṭhan tikah a ṭha deuh ngaingai. Zakhat ah 44 an i ṭhen. Kum 2023 ah khan American aa ṭhiummi zeidah an um? Million 2 le 2.3 million an i ṭhium. Aa ṭhenmi zeizat? Ting, ting ruk le thong 72,000 an i ṭhen. A sullam zeidah si? Minung pathum an i um tikah pakhat cu an i ṭhen lengmang, pahnih an tang. ICBC ah ziah kan lawh lai? Minung sawm ICBC rian ka ṭuannak minung 69 le ka thah cang hna. Zeidah an lawh cu ka thei dih lo. Sihmanhsehlaw pakhat ka theihmi cu ṭha tein ka bia ka hal ka cawnpiak hna i le ka thah hna i thla khat ah a va nih ngaknu dang a zut a dawi. A va poi ve ka ti. A ṭhitmi nu cu zei ka ti kau i aa ṭah sek thla ka campiak. Na va le ka thahmi kha khuazei dah um na thei maw ka ti ka thei lo ti. Na theih sual cu rak ka leng seh ka ti. Kum sarih riat siang a ka leng bal lo. Kha bantuk kha Laimi nih Khrihfa nih kan tuah awk si lo. Kan thianhlim ding a si ahcun innchungkhar ah thianhlim ding a si. Kan hmurka in thianhlim ding, kan tuahmi in thianhlim ding, Pathian, Pathian lunglawmhtertu si ding. Rian kan ṭuannak zongah kha vei company rian nan ṭuannak zongah business nan tuah zong zei nan tuah paoh zongah a thianghlimmi na tuah a hrimhrim a hau. Thil na zuar zongah, zei na ṭuan zongah Khrihfa zumtu kan si ahcun, thianghlim ding kan si ahcun Pathian i lungtlinmi Pathian lawmhtertu si ding kha na tuah ngaingai a hau. Nizan ah sahrang cun hin graduation ah kan lawmhnak ka chimmi kha zei na tuah paoh ah Pathian sunparnak a si seh. Cu lo ahcun mi na rilhter lai ti um. Pathian sunparnak na nun lo si ahcun Khrihfa ka si ne ti cun mi na rilhter lai. In all you do, do it to the glory of God. And don't make other people stumble. Mah kha kha Khrihfa kan nun ding cu si awk si, thianhlim ding kan si. Cun a pathumnak dawtnak he thianhlimnak he a donghnak ka chim duhmi cu zaangfahnak ngeih hi a biapi innchungkhar ah zaangfah peng a hau. Zaangfah ti tikah Mirang holh nih pathum an ngei i love an ti dawtnak kan ti lai holh cun. Grace an ti grace cu zaangfahnak kan ti. You are saved by grace. Pathian zaangfahnak in khamhmi na si kan ti. Grace cu zaangfah kan ti. Mirang holh nih mercy ti an nei hoi. Mercy cu kan Lai holh zei dah si? Velngeihnak ka ti. Van hrilhfiah deuh na ning law dawtnak timi cu Pathian nih vawlei thok kan khamh dingah khua khan i a fapa tiang a kan pek i Kalvari tlang tiang kan ca a thi i a tho ṭhan i kha vialte tuahmi kha a kan dawt caah a si. Kan daw hlah seh kha bantuk kha tuah hnga lo. Planning a tuah. Thil suai cutin khua khang Israel mi, Judah mi, Khrihfa vialte kan nunnak ah fale a kan tuah, a kan dawt caah. A kan zaangfah ti cu khin a si. Kan sual caah hell le tla ding kan si nain a kan luatter. Kan hlawhmi a kan tuarter lo. Hrem ding kan si nain a kan zaangfah i thi ding kan si nain a kan zaangfah i kan nung. Grace kha zaangfahnak. Mercy cu mirang holh mercy zeidah velngeihnak zei khi dah si? Kan hlawh kan tlak lomi thluachuah a kan pek. Thlarau nih daihnak a kan pek. Kan hlawh lo. Hnangamnak a kan pek. Kan hlawh lo. Kan phu lo. Jesuh nih keimah umnak nan um lai a kan ti tikah a nunnak a kan hrawm, zungzal nunnak a kan pek, kan phu lo, kan tlak lo, kan hlawh lomi kha a kan pek tikah mah kha kha vel kan ti. A vel ngeihnak. Cucaah Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah, vel a kan ngeih. Kan innchungkhar zongah kan pa kan cawn a si ahcun kan innchungkhar kan dawt, kan zaangfah hna, vel kan ngeih rih hna. Mah cu he cun aa pe in rel ka duhmi cu pastor ka ṭuannak ah hin voi tam bik Khrihfabu singah ka rel rua ti ka ruahmi Bible ca a si. Ka van rel hmanh lai. Salm 103 a hme pahnih in ka thawk manh lai, rak ngai law. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha na khahter. Cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Caang riat. Bawipa cu zaangfahnak le dawtnak in a khat. A thin a fual i a fekmi dawtnak in a khat. Mawhchiat chih lengmang ding kha a hmang lo. Thinhung zungzal zong in a um lo. Hmuh awk kan i tlak ningin dan a kan tat lo. Kan sualnak le ka ṭhatlonak kan tuah ningin zongin a kan lehrul lo. Van cu vawlei nakin a san deuh ngaingai bantuk khin a dawtnak cu amah a ṭihmi hna caah cun a ngan ve. Nichuahlei le nitlaklei an i hlat bantuk khin kan sualnak cu kan kanmah he a hlatnak ah a kan ṭhialpiak. Pale nih an fale an zaangfah hna bantuk khin Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zaangfah hna. A donghnak tlang ah a dawh bik ka timi cu zeicah zei in dah ser kan si ti kha a hngalh. Leidip men i sermi kan si kha a philh bal lo. Na nupi zeiti a um zongah na duhning a um lo zongah na fale na duhning an um lo zongah ee keimah bantukin leidip i sermi te pe an si ve hi ti thei dawt peng zaangfah peng vel ngeih peng kan hau. Mah khakha pa le kan caah biapi tuk. Ka caan a dih nain ka van peh rih lai ka khat te. Kum thong nih le kum hra ah Virginia Beach ah khin ngaknu tlangval an um i aa ṭhi ding an si. A ngaknu min cu Michelle, tlangval min cu Chris Chapman. Kan i ṭhi lai an ti. Zeizong vialte arrangement an tuah dih cang. A ngaknu nu cu tileuhnak swimming pool ah diving a tuah ti ai a lu a khawng sual a hngawng a rawk. A hngawng tang vialte zeng dih. A ngaknu nu nih Chris zeihmanh siseh la kan i ṭhit lo hau. Mah hi ka si ko, nupi tlak ding ka si lo. A ṭap peng, nupi tlak ding ka si lo, ṭhit ding ka si lo. Kan wedding kha cancel ko. A ṭap peng, a tlangval pa Chris nih cun, Michelle, Na dam zongah dam lo zongah ṭhit dingin kaan timi na si. Kaan ṭhit ṭhiamṭhiam hau lai. A ṭhit ṭhiamṭhiam. Fanu dawhte pakhat tiang an ngei. Kha bantuk dawtnak kha vei tampi cu kan ti kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Pathian thlarau nih kan nun chung kan lung chungah dawtnak a chiah taktak a si ahcun midang dawt hi har tuk hlah kaw midang zaangfai har tuk hlah kaw midang vel ngei hi har tuk hlah kaw Pa nih kan tlinh lo, hringtu pa nih kan tlinh lo a si ahcun a donghnak Baibal cacang cu hi si. Salm 55 22. Na tlinh lo tikah na thilrit ah can a si ahcun cu na thilrit cu Bawipa sinah ṭhum law pa le hna Na tlinlonak na theih tikah na thil a rih si ahcun na thilrit cu Bawipa sinah ṭhum law thadam tein na um lai. Bawipa sinah na thilrit cu ṭhum law thadam tein na um lai. Mah khakha paṭha timi nun keneh aa dawhmi cu si. E kan chimmi Pathian nih thluachuah pek ko kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian, lei le van na Pathian, na biathiang kan phuanmi hi tlinglo le tlak lo in kan phuanmi si. Thlarau in nangmah nih hmang law bianung ah canter ko. Na min thannak le na ram kauhnak caah si ko seh. Bawipa Jesuh Khrih min in thla cam Bawipa kan Pathian. Amen.